पहले हमारा तरफ से हमारा जीवन ज्योति मिशन बनारस की ओर से हम सभी को और घर में कुछ भी रहते हमारा मिशन, सभी के नाम से आप लोग को यीशु मसीह के नाम से जय मसीह। जय मसीह। Vawiin kohhran ten hun ṭha tak mai min pe a, a hmasa in kan kohhran hmingin chibai kan buk ve duh cheu a. Lal Isua Krista unau kan ni a, Krista avangin vawiin he kohhranah keini pawh tlangnel takin Lalpan hun min hawn sak a, nangni pawh Krista kan unaute nih vangin in zawng zawngin min lo welcome-na kan hmuhin kan lawm em em a, Lalpan in zavai chungah malsawmna let tam takin vur ṭheuh cheu rawh se. Amen. Sawi tur kan ngah em em anga, mahse, voi khatah kan sawi seng lo anga, tunah hian inkhawm te pawh a rei tawh a, mut te pawh ṭhen chu chhuak mai thei a, an ṭhu rei tawh a, chuvangin a tawi thei ang berin hun hman kan tum dawn nia. A hmasa in hei, kan thawktute voi khat Pu Nehemiah kan pastor khan introduction a pe tawhin ka hria a, tlemte kan ti ve leh lawk anga, Raj, थोड़ा खड़ा हो जाइए, उस तरफ को देखे। अपना जगह से, थोड़ा just उस तरफ को देखो। Hei, tlangval Raj Bahadur a ni a, an khua hi kan awmna ṭhen a hla ve deuh lek a, Bihar border a awm a, chu chu amah pawh hi ka la hriat ngai bik a ni lo, ka hriat thar ve deuh hmanni lawk aṭangin. Nangmahni kohhran ina missionary chawm tur in tan a Lalpan a lo ruat niin ka hria, tlangval fel tak. Kerala ah Theological College ah Bible BTh kum thum a zir zo a, 3 साल, 4 साल. 3 years. Okay. Kum thum zir zo a ni a, hei hi chu chu kan sawi duh a. Le, ṭhu rawh le, mai chau. खड़ा। उस तरफ को देखो, जय मसीह कहो ना। Hei hi Babita Devi a ni a, fa pahnih a nei a, pasal, a pasal chu in hmuh chuan mak in ti mai mai, te reuh te a ni a maw, a fapa ang rual le, pa te reuh te, dum deuh mai a ni a, a pasal pawh ang lo a. Fa pahnih naupang te te an nei a, mahse Pathianin nasa takin a mi strong tak a ni. Tumah hlau a nei lo maw, Pathian thu pawh rilru a pe a, Bible a zir duh a. Ringtu ni hian Bible zir duh lo hi awm ve, ringtu mai mai ni kha awm a, Pathian thu nasa takin a zir a, a zir ang ang kha a hman chhuahpui bawk a ni. Chutiang mi, mi ṭha tak mai chu Lalpan min pe a, an khua leh a chhehvelah tunah hian chanchin ṭha hi a hril a, amah Pathianin a koh ang angin a hril mek a ni. Thank you. Usa. Hei hi chu a pasalin a tihsan tawh a, chuan mo fapa pahnih leh fanu pakhat a nei a, a fanu pasal a nei tawh a, a fanu, a fapa te pahnihin nupui an nei ve ve a, pakhat nupui chu a boral a, chumi chuan fa naupang te te a thihsan a, chumi chu tunah hian a enkawl a. Mahse, he nu pawh hi ziak leh chhiar thiam miah lo, sikul engmah rap lo a ni. Mahse, Pathianin a hmang tlat a, nu strong tak a ni a. Mite nih chuan rin theihna a la mawl ang angin engmah sawi thiam lo, Bible thu a hre miah lo a, mahse a ṭawngṭai sak thei a. Pathian thu an awih dawn lo, Isua an rin dawn lo chuan an samah hian tian a kek a maw, ṭhuai hrep mai a. I ngaithla dawn em, i awih dawn em a ti ṭhin a nih chu. Chutiang chuan Pathianin ziak leh chhiar thiam miah lo, Bible thu hre lo kha a hmang mek a nih chu. A special ve hrim hrim Lalpan. Chutiang mi chu a pe cheu nih chu. Le, Petro. A khawnge, welcome mi nei kha awm lo a. इधर आओ। Mahse, kan ti ta sa sa tiraw, heng ho pual a lo vawiin inkhawmna pawh hi ni deuh a maw? Anni hianin VIP hi ni sela vawiin nei an duh a. उस तरफ देखो ना। Hei hi Meena Kumari a. Ṭha ve deuh mai chu he nu pawh hi engmah chhuan lam a si a, hei nau a nei a, tunah hian a pumah hian naute awm bawk a nih chu maw? Chu kan lo hre lo a, keini pawn kawngah pawh motor bus te rui a hrehawm lutuk a, fa hi ṭap reng bawk a. Mahse, he nu hi Pathianin a kohna hianin an inah pawh ni se, mi mo a ni ve a maw? Mo a ni, hnathawh tur tam tak a awm. Mahse, a pasal te kha huan, khitiang Varanasi nek chepna karah khian a pasal te khuaah Mo a nia, vai mo te chu in hria maw an zalen lo a nih chu. Mahse chuti chung chung chuanin a nula lai aṭang a pasal nei hma aṭang a Pathian a kohna kha a hlen chhuah tum a, a pasal te khua ah an ṭhenawm khawveng naupang zawng zawng ring lo a hui khawm a, tlai tin khawlai ah huai takin Pathian thu zirtir a, a naupang a student ten Bible chang an pai hat nasa lutuk. Chutiang mi chu nia, kan mi rawh. Aw, kan rawh. Chuan a huaisenna hi ka duh ve em em a, Pathian pawn hetiang mi a thlang ni ka hria. Chuan sawtah la khuan la deuh a, kohhran enkawl lai a nei bawk a, an pa nena an din kohhran, an pa na enkawlpui thei lo, amah hian nau nen hian hla takah chawhma dar 11 a inkhawmpui a, dar 2 a inkhawm a bang a, haw vang vang a tlai dar 3 ah naupang ho chu a zirtir leh ṭhin a ni. Tiang mi chu nia, hei kan hriat deuh hi chanchin kha kan sawi hmasa duh a. Chuan vawiin a special item neih ve hram kha an duh a maw? Nangni in special item nei kha a ropui lutuk a an en tawh a. Zaipawl ho hla in sak kha ka rin dan chuanin Hindi in lo sa hi kan tlangval hian a lo hrethiam bawk a, a lawm em em a maw? Chuan kha khan dam chungah an vawikhat hriatna nih ka ring. Hetiang keimahni tlangmi ina zaipawl mawi taka hla kan sak hi an zai, in zai rual mawi taka an hmuh vawikhatna nih ka ring a, dam chung hian. Khatiang in zing an lo kal leh lo phei chuan an dam chungin zaipawl zai hi live in an hmu tawh lo mai thei bawk a, a hlu lutuk a, Hindi in in sa bawk a. Vai bulah in awm tawh ṭhin in ka ring a, an zai rual thei lo maw? Lalpa ṭawngṭaina pawh kan sawi rual ngai lo, a harsa lutuk a thei lo. An zai, vawiin hian mi pali an lo kal a, together in vawiin a special item hla pakhat present rawh u ka tia an thei lo. Pali kha an zai thei lo together in maw? A mal ṭheuh a zai an duh a, a mal ṭheuh chuanin thiam an inti vek a, a mal ṭheuh chuan hun kha hek dawn bawk sia. Chuan a nu thau ber hi Babitai hi khuang a rawn keng a, helai hian lo ṭhu sela, mahse ding chungin a ti dawn lo a, ṭhu chungin. Babita के लिए समय देंगे ना, आपके गाना प्रस्तुत करो, डांस करने के लिए तो आप बुला सकती हैं। चलो शुरू, समय कम है ना। Hun tlem te kan nei vai rawn ti sela. Hun tam kan la lo ang, kei pawh thusawi pawh. Chalo. Duhthawh deuh si, ṭhahnem ngai deuh in a ṭul ve nia kan thupui tur anga kan ngaihtuah ho atana rilru a lo awm te leh kan vai atana ṭul nia Pathian in a min pek kan han sawi anga. Cu cu a thupui ah pawh han buah ka ngaihna ka hrelo lo, chanchin ṭha thehdarh. A common hle mai a, chanchin ṭha thehdarh. Hi ni ta sela Bible cang ah Matthai a bung 28, cang 18 aṭanga 20 le Johan a bung 15 cang 16 thu hi chhiar lawk ila. Matthai a bung 28, cang 18 aṭanga 20 Bible cang lar tak. Kan naute a lu, mi lo hrethiam lo lo maw? Bible khulna होगा तो आज हमारा सुसमाचार फैलाने के बारे में थोड़ा सा विषय लेके हम लोग करेंगे। वो तो मत्ती रचित सुसमाचार 28 का 18 से 20. Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anniho chu a bia a, "Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang," a ti a. Johan a bung 15 cang 16. Yohana 15 ka 16. Johan, Chanchin Ṭha Johan a bung 15 cang 16 ah, "Nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a cheu. Ka hminga Pa hnena in dil apiang a pekna tur cheu in." Aw, ti hi chang deuh. Lei ṭawngṭai ko. Hallelujah. पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद। आज दिन के लिए धन्यवाद। Lalpa, vawiin hian kan lawm e, i khawngaihna min hmuhtir a, i fate kan ni a Lalpa, nangin min ngaihtuah ṭhin engkimah khawngaihna in min nunsak a, khawngaihna in engkim min thawhsak a, vawiin thlenga i zahngaihna leh i awmpuina duhawm takte, i malsawmnate kan dawn zawng zawng avangin lawmthu kan rawn hrilh nawn leh che. Vawiin hian Lalpa, keini chuan enge kan hre lo a, enge ṭha pawh kan hre lo. Nangin i thu min hriattir i duh te, khawvela i lo kal chhan leh min hmangaih chhan te, khawvela Lalpa, nangin ei ngaih pawimawh te enge ni, i duh zawng te enge ni tih i thu kan zir tur aṭang te, mimal tin te min zirtir la, kan thlarau lam nunah hlawkna kan neih theihna turin i thu te kan vai atan mal min sawmsak ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Vawiin kan thu rawn chhiar chhuah hmasak takah khan thu lar tak a ni a, englo ang deuhin kan han sawi phur phur ang a. Chumi hmain kan mission hi, nangni hi Jeevan Jyoti Mission in ni nang, Jehovah Jireh in lo inti a, he mission lo din chhan hi tlem kan sawi ve lawk ang a. Pathian thu hi chu kan sawi ngun tawh, kan hre vek a, vawiin hian keimah aia thlarau a thuruk sawi thei tak tak in awm dawn a, kei pawh ka rilru lo tlang sawi ka tum a. He mission hi Jeevan Jyoti Mission tiin kan phuah a, kan phuah ni loin kan rilru ah kan pai tirhkoh te nen, ṭawngṭaina nen Pathian hnenah kan dil ve a, chu chu Jeevan Jyoti Mission tih hi lo awm a, chu chu nunna eng tihna ni mai a. Vai ho hian Jeevan Jyoti hi an ngaisang ang reng a, biakinn hmingah te, hospital hmingah te, school hmingah te pawh an phuah ve nasa a ni. Nunna eng, enna tih lampang a nih vang khan. Chuan keimahni ah chuan a tla dan takah chuan Jehovah Jireh, Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang, a tla chawp zel a, Lalpa min hruaina kha keimahni lamah chuanin Mizo lam aṭang chuan kan phuah ve ta, vai hming nen kan put kawp tir a, Jeevan Jyoti, bracket ah Jehovah Jireh Mission tih khan kan vuah ve kher ṭhin a ni. Chuan kan mission in a, he mission hi hote a, kan nupa rilru ah Pathian in min pek a ni a, tumah pawl bik awm loin eng kohhran mah thuneihna bik awm lo. Pathian in a duh duh a buh seng khawm turin khawvelah chanchin ṭha puang darh tura eng hnam pawh, pawl hrang hrang pawh ni sela, khatiang ten a duh duhin a rawng an bawl theihna tur he mission hi kan nupa Lalpan vision min pek angin kum 2011 ah khanin a lo ding a, July thla ah. Chuan kan motto ah chuan to reach the unreached, thlen la ngai lo, va thlenna maw? Thlen la ngai miah lo, thlenna. Thlarau lam zawngah pawh niang, mihring physical tak pawn kan ke pen pawh kan la pen ngai lohna ramah kan ke ngei, kan taksa ngei pawh hi a va pen luhna tur te, thlarau lamah min a la hriat ngai miah lo, lo thlenna turin to reach a thleng ngei tur a ni, the unreached maw? To reach the unreached kha kan motto a ni kha kha. Chuan Bible chang kan innghahna chuan Timote lehkhathawn pakhatna bung 2 chang 4 ah Bible in enge sawi. Ani chuan mi zawng zawng thutaka awmah leh Pathian thu hria ah a duh a ni, chhandam awmah a duh a ni ti maw? Ani chuan mi zawng zawng chhandam awmah leh thutak hria ah a duh a ni. A ropui lutuk he thu hi maw? Pathian hian mihring eng atan nge a duh? Chhandama kan awm a duh. Setana tihduhdahna aṭanga chhandamna, hremhmun aṭanga chhanchhuah, vanrama kan kal a duh. Chu mai lo thutak hre turin min duh maw? Thutak chu eng nge Bible-ah a tam tiraw? Thutak hi Lal Isua hi a ni bawk a, chuan thutak Lal Isua hi kan hriat a duh ni. Lal Isua hre lo hian kohhran a inhman thei a, Lal Isua hre lo hian rawng a bawl thei bawk a, kan Lal Isua hre lo khan a ni ve mai mai thei. Thutak, thutak in hriat chuan buai ban chu thutak ringawt pawh sermon tam a awm a. Chuvang chuan he Timote lehkhathawn pakhatna bung 2 chang 4 hi a pawimawh em em a ni. Ani chuan mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hria a duh a ni tih hi kan Mission Bible chang kan innghahna maw, he mission bikah khan kan sawi leh duh. Tunah hian thawktu mi pariat, Mizo dangin a hei, mission dangin a, mi dangin a mimal ṭhahnemngai ten an lo chawm kha mi pariat hetiang ang ho hi kan nei mek a. He mite chu ruah ṭham lo a thar hlak nangmahni tan he kohhran tan hian Lalpan a pe cheu ni heng mi pali te hi maw? Tuman an la chhawr ngai lo, nangmahni tan hian Pathian a lo ruat a nia. Kei pawn ka hmuh ngai lo te kha, te kha an ti ve tho a. Chuan tuna heng mite nen hian mi 12 rawngbawltu khilaiah Lalpan a rawn ta a nih chu. Chuan member hi, kan member tawh zawng zawng hi chu 1000 chuang an ni ang. Mahse, kan evangelist lo kal hmasa upa tawh, lo senior tawh te kha an chhuak a, mahni ten an va ding hrang a, an member te kha mi 200 te, 100 te, chutiang ai tlem chu chhuahpui ve zel a maw, an va indang a, a ṭha kan ti. Chuvang chuan kan member kha a pung thei lo a, 1000 aṭang khan belh zel tur kan nia, mahse pung thei lo, tun hi chuan a tlangpui 500 aṭanga 600 inkar vel member nghet kan nei a, kohhran inkhawm nei house church kan tia, hetianga biakin ram leh khatiang kan nei lo a, mi inah veranda ah kan inkhawm mai mai a, pindan ah te. Chutiang chu house church kan tia, tunah hian 24 vel inkhawmna te reuh te te kan nei a nih chu mi inah. Chu chu kan rawngbawl dan a ni a. Nitin a theih ang angin a remchan ang angin kan chhuak ṭhin a. Tin, kan rawngbawlna hmunah hian keini hi dik tak chuan tlangmi kan ni. Vai ho hi an hmel hi chhe em em mahsela, hang mahsela maw ṭhen hi. Ka sawi duh a, frank deuh deuh hian thil hi ka sawi dan ka hrethiam ang a. A ṭhen hi chu an hmel ṭha maw vai hi. Chuan ka sawi duh zawk chu awmzia chu, keini hi tribal kan ni maw dik tak chuan. Keini tribal kan ni, tlangmi kan ni. Vai hi hnampui, Kawl te vai te chu hnampui maw, tun hma chuan an zia hi kan hre phak lo, a ril lutuk. Anni hian min tluk lohna pawh an nei ve maw? Mahse, anmahni hi tluk lohna kan nei, an zia te mawi em em maw? Ai upa an zahna te hi kan tluk lo tlangmi in. An nun a nghet em em a, chutiang mi nghet chu a nia. Heng ang hnam upa lutuk, an dan leh dan engkim lo nei ṭha lutuk bulah hian keini tlangmi in zuk rawngbawl a har a ni. Anmahni khuan tribal min ti, min hmusit a, min nuihzat maw? Khawi tinah pawh min hmusit ve. Mahse, chung zawng zawng zingah chuan heng zinga rawngbawl tur hian Pathian hianin tlangmi pawh ni eng ang mai la, anni ah hian hnam naupang zawk leh hnam mawl zawk pawh ni mai la, Pathian hi a ropui em vang hian kan chhunga awm a, in chhunga awm a chu khawvela awm aiin a ropui zawk a tih kha a lo lang ṭhin a. Chuvang chuan Pathian hian heng ho ina an hriat ve loh, ramhuai an lo pai reng ten dam lohna manganna zawng zawngah fa nei thei lo te Pathian hian miracle hmangin min thawhpui a ni. Hallelujah. Hallelujah hi kan pe lo thei lo. Pathian hian keini tlangmi hi vai hnam un lutuk, senior ho, vai ril lutuk ho bulah hian miracle hmangin a thiltihtheihna a rawn lantir ṭhin a, min thawhpui avangin ram hi lakin a awm a ni. Chuvang chuan zamna tur a awm lo. Kan Pathian hi ropui zawk a, vainu hi a tirah chuan kei pawh ka rap deuh a, ka hlau deuh. Mahse vainu hi maw tunah chuan vai hmeichhia hi ngam loh hi ka duh lo. Ka chhunga awm hian a ngam lutuk a maw. Eng ang pawn in sari hian a inkhuh vel mahse la, ka sawi tui lutuk chuan hei, khalam ah kan kal anga ṭha ve tho a maw. Sawi tur hi tam lutuk a, kan rawngbawlna kan hmachhawn hnem ve a, a hmun a awm chin chuan. Voikhat kan inkhawmna, kan inkhawmna khan hei, Gaon ka bahu an ti tlat, Gaon ka bahu chu eng nge, an monu kha maw, an khua monu pakhat khan an inkhawm ve a, sari la inkhuh tlat in hria tiraw, sari khan te an inkhuh tlat a nih chu. Mahse khatah khan Pathian Thlarau Thianghlim hi a fing a, Setan hi khawiah nge a biruk ṭhin? He biakinn ah pawhin a chang chuan Setan hian ram rawn lak lo biruk a tum ṭhin a nih chu maw, khawiah maw hian a lo biru ve ziah. Chu chu Thlarau Thianghlim hian a hmu a, heng kan upa ho te zawng zawng ah pawh hian helaia thuhril ṭhintu ho pawh khan in thlarau ah khan Lalpan a rawn hriattir ang cheu. Setan hi khawiah pawhin a lo inrawlh ve zek a. Tunge ni kha, Joba, Jona maw? Joba. Joba, Lalpa mite nena an inhmuh khawm, eng nge ni kha, khatah pawh khan Pathian fate inhmuh khawm ni ah pawh khan Setan a lo kal ve ti ni kha, khatiang deuh khan maw lo awm ve ṭhin. Chu chu a sari khan a inkhuh tlat a, mahse thu ka sawi dawn, ka sawi thei lo. Ka sawi thei tlat lo, aw a chhuak thei lo ni chu aw kha maw. Tawpa chuan kha nu kha a kil ber a, आपका साड़ी से उसको लपेट करे ऐसे, पूरा, पूरा कवर करे, आगे पीछे पूरा, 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 और नीचे करो, आगे को नीचे करो और, हाँ, खड़ा हो जाओ, एग्जाम्पल के लिए, हाँ, एग्जाम्पल जाओ, यहाँ tui kan sawi ṭhin a, इधर में खड़ा हो जाओ। जल्दी, जल्दी, जल्दी। फटाफट, फटाफट, हाथ से सब फटाफट ना। Suk dul dul ni te, ha, pura. En rawh u, heti hian a awm a nih chu maw. Hei hi, hei hi vai ho dan ah hianin innei hi fate an pasal te an awm ang a, fa pahnih khat te an neih hma loh chuan an hawng thei lo maw. An pasal pa te bulah te, an pasal a chhungte mipa reng reng hmaah khanin an la khuh char char tur a ni. Fa a neih hma loh chuan hei an inzah entirna mo thar awmna. Mahse a mak lutuk maw? Pathian thu hianin Lal Isua ti khan biakinn puanzar a lo thler a ti ni kha maw? Dan leh dun zawng zawng eng sakhua pawh ni rawh se, dan leh dun hi a rawn ṭhiat a, kohhran pawl denomination dan te pawh a lo ṭhiat a, a lo ni zel a ni chu maw? Kha puanzar thler kha Lal Isua. Hetiang hian a awm chuan maw? Lalpan thlarau in hmuhtir chu a hnungah khan a ṭhu ve a, kha nu kha an mo thar a ni a. Kha kha i sari kha hawng rawh ka ti. A hawng thei lo an ti. Hei chu kan khaw mo nu a ni a. He lam ah hin va ding leh teh, ila ti sai. Saw lam sawn an hmu ṭha lo maw? Example zela thusawi hi a nuam a maw? Heti lo hian thu kan sawi thei lo. Keimahni ṭawngin hetah vai ho bulah thu ka sawi thei lo in hriat rawh, nangni pawh lo kal ula. Ui, engkim hi example a ngai, an hre thei lo. Hnam dang kan ni va. Chuvang chuan hetah hian Lalpan enge min zirtir chu chauh se. A khuh tlat a, hawng rawh se ka ti, an hawng thei lo. Ngati nge ka ti, kan khaw mo nu a nia, hawn thei lo an tia. Mahse heta chhunga awm khan Lalpa thlarau khan a hawng thei maw? A chhungah khan enge he nu kha a meng kur a, mitmu lianpuiin a meng kur a, Pathian thu a ngaihsak lo. Lem a chang maw? A nun kha, a nun kha ramhuai a awm a, amah ah khan chu lemchang chuan in heta mi kha a rawn do tlat, thu kha chhuak thei lo nih chu maw, Pathian thu kha mak ve lutuk chu mi ni chuan. Tumah an hawng ngam lo, nung berah a ṭhu, a ṭhu a, ka va kal a, ka hawng a, Lal Isua hmingin he puanzar hi lo in hawng rawh se ka tia ka hawng a nih chu maw. Tah chuan thu ka sawi thei chauh. A mak lutuk a, chutah chuan Setan a ramhuai an bia a, vai ho hian maw, an milem pathian phenah hian ramhuai bak a awm lo. Chu ramhuai chuan a luah nasa lutuk a, an khaw chhungah hian. Chuan hengah hian kan beng pawp pawp a maw, an luak chhuak zawih zawih. Kan rawngbawlna khi a ni, chu chu ka sawi duh chu, mi mawl tribal ni mai la ni, hnampui, hnam ril an ni, India ramah maw, hnampui lutuk an ni. Mahse, heng ho hian an hriat ve lo. Kan Pathian hianin an nun hi a rawn hriat sak a, an lo biak Pathian hi a rawn ti tlawm ṭhin a ni. Hallelujah. A ṭul rawh rawh thei. Kha ang vel kha kan rawngbâwl dan a nia. Hei mawi khai ka sawi ṭhin maw? Necktie awrh mawi khai maw? Khatiang a theih loh. Kan inkhawm chuan insual turin inkhawm a ngai. Fighting a ngai, physical fighting. Ramhuai an pai a, nu ho hi an kawlh lutuk maw, an kawlh sen lutuk pai ho hi maw. Mahse kan chhung a awm Lalpa hian a ngam em vangin kan mipa te pawh, kan mipa te pawh rawng an va bawl a, an kawr kilh te an pawt thla thawt thawt maw, mipa ho kan tirhkoh te an kawr kilh hi, button hi pawt thla thawt thawt a nih chu. Heng ho te hi ramhuai an pai chuan an chak si a maw, min beng pawp pawp mai a. Kei phei chu voi tam tak hi min paih thlu dawn hi ka cher a maw. Mahse ka chhung a mi hi a cher lo, a thau a, ka tho leh a, ka bei leh ṭhin. Vai hian lemchangin heti te hian min tih khum a maw, an Setana khan. Heti te hian chibai min buk khum der vel a. Ka ngei lutuk hi, Didi, फिर मिलेंगे। यीशु मसीह का हम वापस आएंगे ka ti ṭhin a nih chu maw. Ka tha hi na lutuk, kan tlawm dawn lo, Lal Isua hi tlawm dawn lo, a hnam zawng pawh kan tlawm dawn lo, Lal Isua hi tlawm dawn lo ka ti ve tlat. Hallelujah. Chutiang chuan kan inkhawm reng reng hi insual maw, kawr phen phungin kan haw ve ṭhin a nih chu, chau takin physical fighting leh thlarau fighting. Chuvangin thlarau indona, spiritual warfare ah hianin kan awm tih kan hriat a ngai a, kan harh a ngai a, a hming a ni tawh lo, a hming a ring, a hming a kohhranah ka inhmang ve tih lampang ni loin maw, i mimal nun ṭheuh kha i chhungkua pawh, khawiah pawh hian spiritual war, thlarau indona hian Lalpan ringtute hi min hmang a ni maw, min hnuk lut vek, thlarau indona kan awm vek, kan hmachhawnah hian thlarau indona awm vek. Chutah chuan, Hallelujah. Lalpa hian hnehtu ni turin a duh che a, hnehtu i nihna kha hmang chhuak turin a duh che. Hallelujah. Chuan, tuna kan sawi kha, Mathaia ziak ah kha, tawite kan sawi lo lo, ka hun tiam deuh lo chu zo ṭheh tum ni sawm ve lo. Chuan, Mathaia bung 28 lar tak ah kha, Lal Isuan hetiang eng nge a sawi hmasak ber? Eng nge a sawi hmasak ber? Tichuan ani chuan an hnenah va kal a, eng nge a sawi hmasak ber? Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a ti. A ropui lutuk maw? Lei leh vana thuneihna hi tu ta nge? Lal Isuan ka hnenah pek a ni tawh a ti. Chuan a neitu chu kan Lalpa a ni a. Lal Isua thlarau changtu kan ni a. Krista aia palai hnathawk kan ni a. Chuvang chuan lei leh vana thuneihna hi pek kan ni. Chuvangin Lalpa thlarau hian lei leh vana thuneihna neitu Lalpa hian hlauh a nei lo. Chuan eng ang pawh eng ho hi chah mah sela kan hmachhawn, India ram pawh hi an hotute eng pawh ni sela Lalpan ṭhiah theih lo a nei lo maw? Hetah rawng in bawl a, Jericho khi Varanasi khi ka luh tirh ah 2007, 2007 ah kan lut a. Chutah chuan Bihar aṭangin train in kan lo kal a, chuta ka hmuh hmasak ber chu khi khi Jericho, Jericho kulh a ni maw? Kan ngaithla zel a, Varanasi chanchin te kan ngaithla. India ramah hian Varanasi a laili, Uttar Pradesh hi India ram state ah pawh state laili ni. Heta ṭang hian India ram a hruaitu Prime Minister, Minister, sorkar mi pawimawh tam tak an chhuahna hmun a ni. Heng, Pu Mahatma Gandhi te chhung maw, Rajiv Gandhi te chhung, heng zawng zawng hi an lo chhuahna te pawh hi a ni a, Amitabh Bachchan te ho te pawh khi state aṭang khian India ram hruaitu hi tam tak tirhchhen an lo awm tawh. Chuvangin khi state khi humhalh a ni a, Uttar Pradesh ah pawh Varanasi hi anni chuan engtin nge an sawi kha? Holy City maw, Temple City an ti, Holy City. Varanasi ah khian vai ho khi an thih chuan direct in vanram an kal thei ti khawpa an ngaihsan a ni maw? Chu hmun chu an ngaihtuah ve ngawl a. Chuti khawp chuan India ramah hian khi khi a ṭhen phei chuan an sawi a, khawvela khaw upa ber a ni. Leiah pawh in ngat lo, a kang an ti ve a nih chu maw? Chuti khawp chuan Varanasi khua khi an ngaisang a. Mahse kan luh tirh a Lalpan thlarau min hmuh tir chu he khua hi Jericho chhut chim tur a ni. Mahse mihring theihna ni loin maw, Lalpan a duh ang dan danin a la chhut chim tur. Chuvangin pawl tlem te u hlau suh, ram pek cheu in Pa lawm zawng tak a ni ti. Khi Jericho, Jericho kulh chhut chim tur hian Lalpan theihna a nei maw, a duh hunah chhut chim dawn. Chumi beiseina nen chuan kan thlir ve a, tlawm kan tum lo. Tunah khian, Hallelujah, Lalpa hi tlawm dawn lo, Isuan ram neih a ṭhulh thei lo timi kha. Tunah hian tihduhdahna tak India Constitution ah Tunah hian India Central Parliament ah pawh nasa takin Christian tih duhdah turin an rel. RSS, BJP ten nasa takin min pe. Lehkha kan dawng reng, mobile ah vauna kan dawng ṭhin. Christmas a lo thleng a, inkhawm suh u. Christmas ni ah, Good Friday ah engmah ti suh u min ti. 2024 ah Christmas ni ah kan inkhawm ngam lo. A chan chu Christmas ni ah khan a theih theih man an tum a, a tam thei ang ber mobile ah, vai local pastor pawn mobile ah min rawn thawn kual a, inkhawm suh un ti. Chuvang chuan 20 ah te kan inkhawm a, ni 20 ah te, ni ah te kan inkhawm a, 27 ah, ni 27 ah, ni 25 khan inn ah kan awm hmak a maw, engmah kan ti lo. Khatiang te kha ngai a ni. Chuvang chuan rawngbawlna pawh chep a, nasa takin tunah khian nek chepna a kal mek a ni. Mahsela tuna kan chhiar tak ah kha lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Ho ngaihtuah chiang ang u, vawiin ah hian lei leh vana thuneihna neitu hi Setan a ni lo a, Lal Isua ka hnenah pek a ni tawh a ti ni. Chuvang chuan a dawt leh a sawi chu a tir ta ni kha, keini ho hi a thuneihna zawng zawng min hrilh hnuah khan kal ula min ti ta a, hnam tina mite zirtir ah siam ula, thu ka pek zawng zawng pawm turin zirtir ula. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin chuan baptisma pe rawh u, baptis rawh a ti leh ta. Chumi zawh a last ah engtin nge khar leh, helai chang hi a ropui em em, The Great Commission an ti. Bible ah hian Lal Isuan a zirtirte vana lawn dawna thuchah hnuhnung a ni, ropui em em a. A tawpah khan he thu hi a rawn quote lehna hi a ending ah hian enge a lo sawi leh kan tih chuan, Ngai teh u, kei kumkhua pawhin khawvel tawp thleng panin hnenah ka awm zel ang a ti. Ka hnena awm zel tiamtu chuan i rah chin apiang i ram a ni ang, Joshua hnenah a ti. Vairamah hian Delhi ah hian maw va kal rawh, i rilruah Lalpan a ti te chuan va kal rawh, vai changkang ang deuh a lang pawh maw, i hnam hnam mawl pawh. Chuvang chuan kei kumkhua pawhin khawvel tawp thlengin i hnenah ka awm zel dawn a ti. A ropui lutuk. Chuvang chuan vawiin ah Lalpa hian nang leh kei hi a chanchin ṭha hrilh turin hriak min thih tawh Lal Isua Krista chu hriak thihna chu kan dawng tawh a ni. Dawng lo kan awm anga kan hriat pawn, Pathian hnenah i dil ang u. Chanchin ṭha hrilh hi ṭul lutuk. Sawi tur ka ngah chuan, chuan khalai chin kha kan duh tawk ang. Chuan Johana bung 15 chang 16 ah khan enge lo sawi leh, Lalpa hi kei leh nang hi a kan thlang ngai lo. Nangni mi thlang lo, keimah ka thlang zawk cheu a ti. Hallelujah. Lalpan a thlang che ni maw, i inhria, i inhria vek. Nang tehlul kha kei tehlul hi engmah i nih lo nen, engmah ka nih lo nen, Lalpan a thlang che. Eng atan nge thlan che, dawt leh in ziak leh tiraw, va rah tur leh in rah awm reng turin a ti. Hei, a hla an sak hrim te, ka thlan lo cross ti te tiraw. Lalpan a thlanna kawng cross kan thlan miah lo, cross kan thlan miah lo kawng min thlan sak a, chu chu min zawh tir a ni. Hmangaihna in min zawh tir, ṭhahnem ngaihna leh hmangaihna in min zawh tir, kan ṭha per pur, a hrehawm lutuk maw? Chilai a awm khi a hrehawm alawm. Keimah pawh keimah story ka sawi chuanin keimah ka ngaihtuah pawh ka ṭahna tur hi tam ve a ni. Ka paltlang nasa lutuk. Kan nunah hian in nun ṭheuh ah khan paltlang in nei. Tunah nangni ho pawh hi ka ngaihtuah. Delhi ah hian engvangin nge in awm? Delhi ah hian engvangin nge in awm? In mittui a tla ve ṭhin ang. Train ah bus ah kan lo chuan pawn a hrehawm a ni. Hei pawh a rui. Bus kher kher kan ti kan phun char char. Hrehawm lutuk. Rel a nuam deuh a, Vande Bharat rel a nuam lutuk a lo kal kan tum. Mahse Lalpan kan kawng min thlan sak chu zirlai kan nei ta ṭak ṭak mai a. A hrehawm kan rilru chu vui vek a, nuam lo deuh kan lo kal. Mahse Lalpan min zirtir duh a nei. Maw ka tak pawh khan ka tiang zel kha nia. Chuan, enge ka sawi chu. Tunah pahnihna kha, nangni min thlang lo, keimah ka thlang zawk chu ti, engvangin nge min thlan? Va rah turin a ti, rah chhuah tura thlan te kan ni maw? Mahni rah tum ṭung ṭung leh mahni tumna pawh lo, a hriak thih tawh leh a thlan tawh te kha chu amah khan a hruai a, rah chhuah theihna tur hmunah a hruai ṭhin. Rah chhuah theihna tur hmuna ke min pentir a, tlanchhia chuan rah chhuah ngai lo maw? Chhuan lam siam hi Lalpan a hmang ngai bawk lo. Chuvang chuan vawiin hian chanchin ṭha hril lampang va puan dar kha kan thu kan eng lo khan. Chuan hei ka rilru khawih em em chu ka hun thli khi tlem tawh minute 5 vel chauh hi ka la, minute 2 vel chauh hi kan ti leh hrang a. In hre ve em le ka hre lo a hei. Video pakhat ah an sawi. Tunah hian khawvelah hian mihring zawng, khawvelah hian second 3 chhung, second 2 chhung hian mi pahnih zel an thi, an ngaihtuah teh u. Mawlh mawlh mai a maw? 1 second, tik, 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 a rei lo tiraw? Second 3 chhung khan khawvel pumpuiah mi pahnih an thih chuan, chung ho chu vanram an kal ang em? Hremhmun ah an kal phei chuan tu maw nge? Ringtu heti zat hi Lalpan khawvelah min siam, min hring chhuak tawh, thlarau a harh chhuak tawh, khawvelah kan tam lutuk. Keini chauh an thi lo, khitah Sap ramah te, Australia ramah te hmun tinah an thi zawih zawih a, Pakistan ramah an thi ni. Khang ho hrilh tur kha kan ni ta ni chu maw, chutiang atan chuan Lalpan rah chhuah tura thlan te kan ni. Chuan nichin a ka sawi. Bus ah kan rawn kal a, ngatinge Delhi ah an in duh vangin in awm ka ring lo, in vai hian maw a hrehawm a ni. Ka rilru ah in tan a hla lo lang ve chu Sam bu a sawi kha, mi ramah te chuan engtin nge Lalpa hla kan sak thei ang tih kha lo lang ve maw? A hrehawm nawk nawk dawn lutuk. Hetah hian nuamsa takin in awm lo, in hlawhfak chawp a ngai tiraw, eizawnna, in duh emaw duh lo emaw eizawn chawp a ngai. Vai ho nen in hmachhawn a ngai, thin an ti rim maw chang chuan, khatiang karah khan eizawn a ngai, chutiang chuan in duh vangin in awm lo. Mahse he hmunah hian Lalpan heti chung chungah rawngbawlna lam in hawi a, heti zat kohhran a in inkhawm te a ropui ti. Chuvang chuan Pathian hian he kohhran hi hman a duh chauh a, hmang ve pawh chauh a, nasa takin Pathian hian he hmunah hianin a hmang cheu a, hei ka hmuh hianin ka mittui a tla a, ka hnuk a ulh a. Nizanah kan lo thleng a, zing khawvar dawnah dawhkanah nu ho in ei tur in lo chhawp a. A ropui lutuk, heng ho hian an dam chhung an tawn voi khatna niang, kei ngei pawhin ka tiang kha ka tawng. Ka ulh mai dawn. Zoramah pawh ka haw ṭhin. Zoramah hian denomination, Presbyterian emaw, Baptist emaw, tirhkoh, hetiang ang kohhran behchhan in ang chhuak lo a, kan chhuak lo a. Zalen takin Lalpan a duh piang rawngbawl theihna tur atan min dintir a, huai takin rinna ke pen turin Jehovah Jireh in min dintir. Kohhran tumah in min lawm ngai lo, Presbyterian kohhran ka ni. Kohhran tumah in min lawm ngai lo. Lawm kan lawh lo, thusawina platform pawh kan nei ngai lo. Chuvang chuan nizanah zing khawvar dawnah ei tur in lo chhawp a, kan riahna tur in lo dah. Keimah tak hi ka lawm a. Vawiin ah heti khawp a welcome pangpar ṭhi nen a, gift nen, present nen, hun ṭha thawl min lo pe te hi. Kei pawh hian kum tam tak chungin voi engkam e ka tawn voi khatna ni maw tah hian ka lawm lutuk a, ka hnuk a ulh a ni. Ka sawi dawn. Chuan mithi chu tam em em ta. Khawvelah second 3 zela mi pahnih tih chu a ngaihtuah ro. Tu mawhphurhna nge niang? Chuan pakhat video ka en ve ṭhin ka ring a, video tawi te an rawn pek ṭhin kha maw? Khatah khan tuipui kha, tuifinriat kha a phul put put a, tah khan mi an tlat ṭeuh a ni. Titanic lawng lian ang mai khan mi tam tak kha tah khan tuifinriat ah an tlan a, min chhan ru, min chhan ru an ti. Mahse, chhanchhuah tawh a awm te khanin hetah cigarette nen, bawp khekherin, mobile nen an nun an enjoy a ni. Kei chu ka him tawh, chhandam ka ni tawh, tuipui aṭangin chhandam ka ni tawh, dawhkan an ṭhu a, an duh duh nei a, mobile an khel a, bawp an khawkher. Chumi chhung chuan tuipui a mi te kha an au a, min chhan ru, min chhan ru tia an pil an thi dawn. Tah chuan Lal Isua ngei kha a lo zuang lut a, tuipuiah a ding a ni. Lal Isua khan a chhanchhuak a, a chhanchhuah heta vaukam ah nuam tawl a lo ṭhu kha, dawhkan a cigarette nen a lo ṭhu kha, min rawn pui ru a ti. Lal Isua kha aw chhang in a au ni. Lal Isua kha aw chhang a, heta lo chawl tawh te kha min rawn pui ru a ti let zawk ni chu. Kha video khan ka rilru hi a khawih lutuk a. Chuvan vawiin enge kan thlan ang? Enge kan ti ang? Ringtute hi a na mai lo maw? Lal Isua hnung ka zui kan tih chuan a tawp thleng thakin, a tawp thleng thakin engkim huamin kan ti ang a. Vanramah hian i ṭap dawn an tih pawh hi ka sawi leh ang, ka rilru khawih ṭhintu ni reng hian min nawr kal ṭhin. Vanramah hian kan la ṭap ang. Ṭahna tur a awm, i la ṭap dawn. Ngatinge vanram te chu nuam hlir a ni, kan ṭah ang kan ti thei maw? Mahse, ṭahna tu point khat um cu, kan rilru tina tu point khat ciah a um. Cucu nakinah khan i ṭhenawm maw, i unau maw, i fate maw, i hmangaih deuhte hremhmun ah an tla si kha nang vanram ah i um ang maw? Cumi i hmuh ni ah chuan i ṭap ang. An ti kha, a tak chu vanram chu kan hre lo nangin maw, a example an rawn pek hi a ṭha em a. A chhan chu kha pa tan khan, kha nu tan khan, i hmangaih deuh, i bialnu maw, i bialpa pawh ni rawh se, i ṭhenawm pawh ni rawh se, i kohhranpuite pawh lo ni rawh se, i hmuh reng a addict mek pawh kha lo ni rawh se. Addict pa, addict nu i hmuh reng. Kha mi tan khan i lo ṭawngṭai ngai lo maw, voi khat mai lo ti chang ngai. Hremhmun a chatuan a thi tho, thlarau thi thei si lo a hreawm tuar a um i hmuh ni ah chuan i inchhir ang. Vanram ah inchhirna tur point khat kan nei. Thinlung rumna tur point khat kan nei. Chu chu kan dam chhungah ṭanpui ngaite, chhanchhuah ngaite tan khan voi khat tal pawh kan lo ṭawngṭai ngai lo vang kan inchhir dawn. Maw, kha ti kha voi nia kan sawi duh a. Chuan Pathian rawngbawlna kawng harsatna, harsatna hian nge min hneh ṭhin zawk, a ṭulna hian min nawr kal zawk ti mahni ṭheuh ah maw? I lawmna ber Lalpa thlarau bo chhandam, i hna ṭul ber khawvela chanchin ṭha puan darh a ni a. Vawiin chhanchhuah ngai mi tam tak an awm, mitin te sal ah an tang, khawvel hi a dam lo, khawvel hi a dam lo. Mi hi an dam lo, an na lutuk maw? A lang chuan a taksa a dam mai thei, a thlarau a dam lo. Thlarau dam vur taksa hrisel thei miah lo te pawh an awm. Chuan chhanchhuah tur tam tak sualin a phuar beh tlat a, hrang hrang a phuar beh an ni. Helai kan ram lam hi chu ka sawi lo a. A tam lutuk a, khilai Varanasi kan rawngbawlna maw? Khami an story kan rawngbawlna kan va thil va tawn tam tak hi sawi tur a awm a. Kha kha chu kan sawi vak lo ngai, hei hun te kan duh tawk ang a. Vawiin kan han thu berah chuan chanchin ṭha thehdarh hi nang leh kei a mawhphurhna a ni. Lalpan a thlang che a, rah chhuah tura a thlan kan ni. Rah miah lo chu engtin nge ti kha an fawm ang a, mei ah an la paih ang a ti kha kan chan tur a ni. Chuvangin vawiin hian kan zavaiin Lalpan min hmang sela, Lalpa hman theih tur hian hetiang hi ngai, surrender, surrender-na dik tak. I ban kha phar mah rawh. I ban kha phar teh, Lalpa hmaah hian ti hian an awm teh maw? A tlang vek a ni chu maw? Lalpa hian sakhat hlawm a duh ni chu maw? Heti hian, hetia i lam chuan buaithlak ti rawh. Hetia i lam chuan nangmah pawh kha a ni hawk mai ni chu. Lal Isua kha cross ah, Lal Isua kha cross ah heti hian a thi lo ti rawh. Heti hian a rawn thi lo. Ti hian a thi, a tlang vek a ni chu. Heti khan engmah kha thuruk a awm lo ti rawh. A tlang vek, a zalen vek a ni chu. Lal Isua nun kha a inhawng vek, open maw, a inhawng vek a. Chutah chuan Thlarau Thianghlim a kal tlang a, thil tih theihna a kal tlang a. Vawiin nang pawh Lalpa hmaah full surrender a i ban phar chuan nangmah khan thil tih theihna, Thlarau Thianghlim thil tih theihna i kut khanin dam lo chungah kut va khawih rawh. A dam ang maw? Chutiang khawpa power chu min pe. Lalpa leh chakna thahrui-ah chuan thil tih theihna nei in lo awm rawh u, a ti kha. Chutiang khawpa powerful life, powerful nun chu Pathianin Krista min pe. Chu chu hmang chhuak turin nang leh kei Lalpan min thlang a, kan awmna hmun apiangah, kan vahna chin apiangah Lalpan kan nunah hnehna chang sela, Lalpan kan zavaiin a tharin mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen.